What's up mga kablagag? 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 So what is up? So guys, ayan, good morning. What's up mga kablagag? So what is up guys? Ayan. What's up mga kablagag? What is up mga kablagag? What is up mga kablagag? What's up mga kablagag? What is up mga kablagag? So what is up mga ginto? Ayan, for your information, ginto na itawagan natin, ano? So ayun, mabilisan lang na intro, ano? For today's vlog, so what is up mga ginto? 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 So what is up mga ginto? So what is up mga ginto? So what is up mga ginto? Natutuwa ako kasi active yung riding community dito sa Bicol, lalo sa Luzon. First time. So this is Golden Boy on this vlog, also known as Neil. Never exceed in life and I'm entitled to make mistakes. For me to learn, move forward, and never give up. Peace!